baranti, ah? Baa kok baranti, ah? Ah. Baa kok baranti? Honda rusak, kok tak ado bensin, ah. Lah 3 bulan isi bensin buat, ah. Isi bensin. Tapi awak nan pecah telur lah deh. Baa isi bensin. Nan pecah telur lah tu. Apa tu lai? Ah, dulu, kecek dulu, ah. Andeh, panek bos nah. Tinggal tak siko lai. Tu tak siko lai. Siko lai. Mano lai, ah? Baliak ka ateh tu, ah. Dima trotoar urang gadang, dima laman urang lapang, sinan tu kambang gadang tu. Polah palaris pecah tilur tu. Tanang, Honda tu, bensin, bensin ko. Oi. Ah, ko lapang, ses, ko. Tadi kambang jaga tu. Sa, sa. Sa. Sa, oi. Ko lapang nampiak ko, ah. Oh. Siko kambang ado ko lapang nampiak siko, ah. Oh. Yo. Hei, hei, hei. Hei, oi. Kito nak kambang salang kurang, lo, numpang, lo. Nanti buka, ha. Lo numpang kurang punyo rumah, lo, beko lah, ko kambang, ko. Ame main kambang sajo, mak beko lah, numpang kurang punyo rumah, lo. Jadi ko kambang, ha, apo sampai anak, ha? Beko, beko, beko. Salang punyo urang, lo. Ang tampa urang siko, bah. Nang, lo. Beko lah, niat, lo. Sia nan heboh-heboh di lua? Nyo urang basiak arak san. Cari tu. Hah? Ketek tu di rumah tu lah. Mau dah heboh muko tu. Oh, tanang, Tek, tanang, Tek. Indak manggato babual ado bunyi indik-indik basiak arak sudah mah. Oh, indak itu masalah, Tek. Ah, sabar, Tek. Ah, itu yang berang-berang. Kami rencana ka manyalang tampek mangaleh. Oh, pokoknyo Tek tananglah, jan berang-berang, beko kami agiah Tek ubek ko, ubek rancak. Di muko tu dah mangaleh? Yo, di bawah tu ah. Di bawah tangan apo tu? Yo. Tek tasingguang mangga tu nak? Indak, Tek, indak, Tek, tanang, Tek. Beko nak babuahnyo beko. Yo, Tek, yo, Tek. Bini ku iyo. Aduh, karajo tangah hari suriak sawah. Kan ibu yang samba istri tercinta kan tu deh. Biar ado cinta eh, nah. Ni lah, rumah urang ni nah. Lah bakeramik, rumah awak ciko je lantai dia. Nan laki tu lah. Dah. Biasolah. Ah, mulai lah, kambang kali aku daya. Janlah duduak-duduak je, ah, ngangak-ngangak siang, ah. Buka sado. Paserak-serakan. Kapalo di ma, ya? Bos. Lah. Kapucuang mak, kapiraden, panek-panek dalam tulang. Ado mak mangatokan rematik, kato dokter, jamalang kato urang kampuang. Ibo duduak maantak-antak, dibawo bajalan bakunang-kunang, dibawo ka pantai. Indak sabanyak pasia di pantai, indak sabanyak kayu di rimbo. Ah, iko ubeknyo, Mak. Dari aka-aka kayu sarang ula. Bek, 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 bek. Datanglah, datanglah. Ado nan batanyo, lai asli ubeknyo, Pak? Iko lah nyo kalua di dua dokter, dokter paramu ubek. Ayolah, Bu. Pokoknya ibu-ibu dijamin tidak akan kecewa. Karena obat ini telah diramu oleh pakar asli. Dia kelulusan Universitas Jepang, yaitu Universitas Lutauncang Jepang, yaitu Bapak Rozano Fabinha. Datanglah, dan satu orang lagi dengan Bapak Amridas Sultan Pangeran yang telah lulusan perguruan. Dipilih, dipilih. Topak, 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 topak. Kok isi lapau? Buatlah, ha. Tambah padek. Nan awak. Wah, lepas awak lapau. Bah lah caro urang iduik, weh. Oh, badak cegok lah. Tambah-tambah sabar. Nan awak ko ndak do badak ni. Nan laki, mintak bali badak, ndak dapek. Ma ko lah alun je pulang lah kan. Ndak ko lah ka makan siang, ko lah lapa paruik laki karajo. Buek lah urang ah. Lain urang, lain awak. Buek lah. Cubo lah kalau lapa urang tu ah, tambah ramai. Lembah tambah tabak kali urang, babanyak kali urang. Nawak ko ah, cubo lah, lah basawok ah. Rungok-rungok samo Bunda mah. Baa nak rungok-rungok, lain urang, lain awak. Ka lai karajo abang deh. Karajo, karajo, pitih ndak dapek deh. Cubo, cubo bini urang deh. Wah, badak ah, cubo lah. Dia nak cito lah pakai badak. Saba, sayang. Yo, bilo saba, cuk dah lai gah, ha. Ini ko, ini ko ndak apo cari kan. Rami, mak nyo jodoh-jodoh nian ini. Tu manyasa kini gah? Ndak ado nyasa dah. Ka lai ka sawah abang tadi tu. Tak iyo lai ka sawah, tak indak kaki tu ndak ado luluik enggok kaki tu deh. Sayang, abang tu, ha. Ah, ninyo, dek. Nak nio badak ce bini urang dah. Rungok-rungok sah. Sampai amak. Kau nak ka barungok, Den? Pailah. Eh, udah. Tu payo bana dah. Iyo, baik dah, lai. Eh, ndak, ndak rungok-rungok. Ipe dah bali ni badak beko deh. Makan. Makan. Ado lah makan di rumah. Makan, lai. Lah, tengok dah, dah, yo. Tantu tadi lah duo, Mak. Jauah pajalan banyak nampak. Sakik pajalan banyak nan tacari. Jikok ado amak-amak pakai linu, sakik encok rematik, ha. Iko pe, Mak. Kacangku, kacangku. Dari aka ka kayu saramula, nan diracik dari ramuan tradisional. Ha. Datanglah kamari. Ma urang bos habis lu, ha. Tanang sabanta, sabalah, ka manggaleh ko banyak, saba. Tunggu sabanta lu. Ibuk-ibuk, bapak-bapak, jauah bajalan banyak nan nampak, dakek bajalan banyak nan tacaliak. Kok ado sakik pinggang, encok, bagalinu sagalo macam, ah, iko ubeknyo. Dari aka ka kayu saramula dari Bos Mani. Wah, wah. Awas, anak-anak duduak. Anak-anak duduak beko, cotok di ula beko. Ubek mulus mungko. Ajo, Pak. Panjua ubek nak, ado nan sakik? Oh, banyak. Ado. Sakik kapalo. Sakik kapalo? Yo. Tapek bana iko ubeknyo. Ko nan ketek. Ubek pailang juo. Tapi ubek sakik kapalo kini pailang agok nama sabananyo jadi aku nan gadang bungkuihnyo ko. Pacik lalu, pacik lalu, pacik lalu. Tapi, Pak, agok. Ah, iko ubek, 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 ubek. Ubek pailang gagok. Ang kecek gagok. Ha? Ang kecek gagok. Bah. Surang-surang. Gagok. Oh, bisa, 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 bisa. Bisa, Bang, bisa, Bang, bisa, Bang. Oi, pasal arago beko tanyo. Yang penting sembuh soal arago beko. Bapak nikmat tu. Iko ubek nikmat bisa iko. Ko pacik nan ketek ko lo, ko pacik nan gadang. Ko soal arago beko ditanyo. Nan penting sembuh. Ha, ambo kamari indak mancari pitih doh, malainkan manolong urang kampuang ambo. Kalau mancari pitih, rancaklah kalua. Masih, eh? Eh, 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 kamari dulu, eh, eh. Eh, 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 eh. Bah, bos, pen tak bayia, bos. Eh, pen nak cari pitih dah. Eh, inyo indak tambah kasih dah. Tu diarik liak. Pilih lagi, dipilih lagi. Tinggal dikit, tinggal dikit. Kasih, Bang, kasih, Bang, kasih, Bang. Eh, kasih, kasih bayang, ha? Eh, jual, bos, saya. Ndak jual bayang, modal kali lah, ha? Eh, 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 jangan ambiak-ambiak lu. Modal kali lah, ha? Baca lu, ha? Tapi bos kasih, nggak cari duit. Enak aja, ya. Mau apa lagi ni, lah? Oh, tekor kali enak mana? Pa, pa, pa. Ah, anu ada, aku untuk badak gua. Ko untuak badak, ha. Ko nan buek nan ketek bungkuihnyo, ko. Pacik lalu, pacik lalu beko. Jan takuiklah kamahalan, ko takuik pacik lalu nan gadang bungkuihnyo deh. Palamak lalok. Ah, iko palamak lalok, ko palamak lalok cukuik. Ha. Ko untuak palamak lalok adolah ko. Lah bara ari andak lalok? 5 ari. Lah 5 ari. Oh, tu masalah kecil itu. Ha, ko. Harago. Soal harago beko tanyo, yang penting dicaliak dek ko lo, lai asli apo indak. Pacik aku pacik nan ketek godang. Oh, pulang. Aku nan ketek ko. Ha, aku nan gadang bungkuihnyo, aku nan ketek. Ha. Ha. Aku ado pitih ketek 15.000. Dak maha-maha dah. Dak ado pitih 5.000, Bek. Eh, babayia. Iyo, bayia, tapi ubek. Iyolah, Dek. Epi ka mambali den ubek nak putiah muko. Lo pakai Da, bali ubek den cek Da. Lo pakai Da. Pucuang mak kapir aden panek-panek dalam kila. Dah. Yo. Ubek a jua kah? Cukuik. Ubek pamutiah muko lah doh. Apo lai nyo ah? Capek bana datang kamari. Caliak lalu. Cukuik warnanyo. Ubek pamutiah muko lah, ndak gincu ko kah? Eh, indak eh. Oh, produk asli. Ko Da. Bara sagintiang ko Da, Da? Eh, kok saarago pun tanyo, yang penting ibu sehat, mukonyo. Bos, rami, Bos. Alu nyimpa yang lain, oh, kanai kaki yang nah, kanai lah. Iyo, ubek ko Da. Ubek alah, ubek kacang lah. Bako tu Uda kacang-kacang Da. Ah, ko untuak apak. Segar bugar atletis. Ko Da. Oi. Den ndak rusak muko bini ni ah. Indak picayo lah. Caliak lah bini lagi ko antiknyo. Aman, sadi pakai rutin aman. Wah, iko duo pasang, iko ciek, ah, pitih ketek sajo 30 Da. Ko iyo lai ndak bagai muko ni kah? Aman teh, aman. Eh, apo Da, Da kena lantak kah? Santiang, tapi dipakai rutin tiok hari. Pagi ciek, sanjo ciek. Uda nak cuma urang itu lah, tu bini urang itu ah. Iyo lah, cuma bini urang itu ko Da. Ah, itu, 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 itu. Jangan tadi ciek tadi Da. Jangan, iyo Da. Uda tadi lah dikecek dak jauh, meboh ngaleh di siko dah sudah malawan anak den. Yo den saak di pinggan, tu bako sampai kito muko den. Kok bali badak di laki urang mamahan. Kok bali badak di laki den nyo ko ah. Kok badak muda nyo bali. Iko cek nyo cek Pak Sitang tu, kok badak muda, badak rancak. Adek, sayang. Ah. Badak urang badak rancak, badak itu deh. Alah, nah, dak buliah Uda ngaleh siko lah dah. Tek, bawolah laki Tek tu. Badak agak rancak laki Tek. Ah, sudah berame-rame, urang bali ubek lah. Tu manga, manga, manga. Tu nak tangga-tangga lah yang bali ubek di bini Banjul lah. Iya, iya. Coba kok di siko, Bang. Leh, tolong uruih bini Uda tu. Yo, Da. Hah? Anak awak sadang lalok, sadang basusun tadi, Da, tajago nyo ni. Ah, deh. Sudah lah, pai. Pai lah, deh. Bako di siko, Bang, leh. Nyo mendekot, ah. Tadi den lah mintak misi ketek ko, ndak buliah tu nyo. Iyo, mintak misi, tapi nyo mairik di siko, Da, untuak urang masiarak san. Ko manga ko, ko? Bali ubek pamutiah muko. Yo, bali ubek, pai lah, lai. Manga mangangkang ni di siko, lai. Sudah karek-karek dah ka bini, lai. Yo, pai lah. Ko, pandai ko sadang apo, mah? Oh, pandai dah, pandai dah, pandai dah. Ah, tunggu, tunggu, mana lu, bo, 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 bo. Dak deh, dak deh, dak deh, dak. Pai, pai ka dalam. Awak lah. Mamakak di rumah urang nah. Awak malakik ambo nu kuat je lah, bocor-bocor nyo basiarak di rumah awak. Ah, kuat samo urang. Aduh, aduh, San, masalah. Bali bagai, marah lah budak. Uda! Cigok lah ubek nan Da bali tu, ah, bang. Muko den inyo, ah. Ya, muko adek. Ubek nan Da bali tu, cek nyo putiah ko cigok nyo, ah. Itu urang keceknyo balanjo je, bali-bali ubek itu ge, cok. Itu baa kini lah, den inyo muko den nak muko itu, ah. Ado ndak lah niu adek gitu, ya. Eh, itu kini buruak dah batingga, dak ado cerito dah. Oh, kini bali den ubek cak lai tu pailang ko, ah. Di ma ko Uda bali? Macam mana urang bali? Cari urang nan Uda bali. Cari urang nan Uda bali. Cari badua. Indak ado, indak ado, malu. Dah malu Uda pakai. Oh, urang dah otak. Ado nan batanyo, lai asli ubeknyo, Pak? Iko lah nyo kalua di duo dokter, dokter paramu ubek, nan lah lulusan, yaitu Rozano Fabinha, kelulusan Fakultas Hukum.